other gods, they are the works of men. but Jehovah, you are. the only God. There is None like you. all the other All gods. the other gods. Oh, they They are the are. works of men. They are the works of You men. are the only God. There is none like you. all the other All the gods. other gods. I say they They are. are the ones of men. But you, Jehovah, You are the only God. there is no one. There is none like you. Jehovah, You are the most high. Jehovah, You are the most high oh, God. Jehovah, You are the most high. King of kings, You are the most high Jehovah God. Jireh, You are the most high. Jehovah El Shaddai, You are the most high Jehovah God. Shammah, You are the most high. Jehovah Tikenu. You are the most high God. Come on, clap your hands for the Lord Almighty. Make some noise to worship Him. Hallelujah. All the other gods, I said they are the works of man. You are the holy God. There is none like you. All the other gods, All the other gods. I said they are. They are the works of men. They are the works of You are the man. holy God. Thank you, Jesus. There is none like you. All the other gods, All the other gods. oh, they are only. They are the works of men. But you are You God. are the only God. There is none like you. There is none like you. Oh, Jehovah. You are the most high. Jehovah. You are the most high God. Jehovah. You are the most high. Jehovah. You are the most high God. You are good and your mercies forever. Hallelujah. You are good and your mercies forever. Hallelujah. Oh, you are good and your mercies forever. Hallelujah. Papa, you are good and your mercies forever. Hallelujah. Jehovah, You are the most oh high. Jehovah, You are the most high Savior of God. my You life, are the most keeper high. on this You are the journey. most high Jehovah God. You Shammah, are the most high. Jehovah El You Shaddai, are the most high God. oh King of You kings, are the most high. Lord of You lords. are the most high God. Keep on dancing, keep on shouting, keep on clapping, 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 keep on screaming. Crie à ton Dieu, celui qui t'a donné la vie. Parfois, on a l'impression qu'on doit vous encourager pour que vous puissiez célébrer le Seigneur. Hein? Allez voir ailleurs comment les gens se lèvent pour louer le Seigneur. Dürfen andere woanders gehen zu sehen, wie die Leute den Herrn anbeten. Koso babi re, kose babi re, koma solo ruby re. Igwe. Koso babi re, kose babi re, koma solo ruby re. Igwe. Eba mi gba lọ́run tóbi. Ọba ọlá ọba tó ga. Eba mi gba lọ́run tóbi. Èdùmàrè ọba tó ga. Eba mi gba lọ́run tóbi. Ọba ọlá ọba tó ga. Eba mi gba lọ́run tóbi. Èdùmàrè ọba tó ga. Oh, Igwe. hallelujah. Igwe. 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 Koso babi re, kose babi re, koma solo ruby re. Igwe. Koso babi re, kose babi
bàbí rẹ̀ kò má tó lórúbí rẹ̀. Wípé Ẹ bá mi gbọ́ lọ́rùn tóbi. ọba ńlá ọba tó ga. Ẹ bá mi gbọ́ lọ́rùn tóbi. Ètùmọ̀rẹ́ ọba tó ga. Ẹ bá mi gbọ́ lọ́rùn tóbi. Ọba ńlá Ẹ ọba tó ga. ẹ bá mi gbọ́ lọ́rùn tóbi. Ètùmọ̀rẹ́ ọba tó ga. Oh, Wípé hallelujah. Igwe, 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 igwe. Eze nyeze, Ediego, onye n'obi ọzọ, Ediego, onye dịka gị, onye dịka Chukwu, ọmalịcha, akụ na-eche mbawa, bulie ya, elu bulie Jizọs, elu bịa bulie ya, elu bulie Jizọs, elu bulie Jizọs, elu bulie Jizọs, elu bịa bulie ya, elu bulie Jizọs, elu oh, Wípé hallelujah, igwe, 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 igwe. Jehovah, now you the reign, yo. Jehovah, now you the reign, yo. From the east to the west, I search and I find nobody like you, Lord. Oh, now you the reign, yo. Jehovah, now you the reign, yo. Jehovah, now you the reign, yo. From the east to the west, I search and I find nobody like you, Lord. Now you the reign, yo. Applaus zu den Herren, schreit für den König der Könige. Halleluja. Und das für den König der Könige. Für die Speise der Gegenwart. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Jehovah, na you, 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 the reign, yo. Oh, Jehovah, na you, the reign, yo. Jehovah, na you, the reign, yo. From the east to the west, I search and I find nobody like you, Lord. Now you the reign, yo. Jehovah, now you the reign. Now you the reign. Now you the reign, yo. Jehovah, now you the reign, yo. Jehovah, now you the reign, yo. From the east to the west, I am searching, I have found nobody like you, Lord. Now you the reign, yo. Halleluja. Gloire à Dieu. Gepriesen sei den Herrn. Du darfst den Herrn den besten Applaus geben. Und du darfst während dieser Zeit der Anbetung den Herrn sagen, wie sehr du ihn liebst. Schenkst ihm die schönsten Wörter aus deinem Herz. Sag ihm, dass er der wunderbare Gott, dass er das Licht, den Weg und die Wahrheit ist deines Lebens. Er ist derjenige, der deine Füße beleuchtet auf dem Weg des Lebens. Er ist das Licht deines Lebens. Erhebe deine Stimme einfach und dank ihm dafür. Denn er ist da für dich. Halleluja, Halleluja. Du bist unser Gott. Du bist so gut, Herr. Und wir loben dich. Hey. Hallelujah. Wonderful, merciful Savior, gracious Redeemer and praise, who have taught out the land, rescue the souls of men. Oh, you rescue the souls of men. Wonderful, merciful, Wonderful,
heart's always hunger. Oh, our heart's always hunger. Counselor, Comforter, Spirit, we long to embrace. Oh, you offer hope when our hearts are hopelessly lost and weak. Oh, we hopelessly lost. You are the one. You are the one that we pray. You are the one. You are the one we adore. You give the healing and grace. Our hearts always hunger for. Our hearts always. Oh yeah, you are the one. You are the one that we pray. You are the one. You are the one. Jesus, we thank you. You give the healing and grace. Our hearts always hunger. Oh, our hearts always hunger. Hallelujah. I walk closer now on the higher way. Through the darkest night, would you hold my hand? Jesus, guide my way. Oh, would you mourn with me and you dance with me? For my heart to heart is bound to you. Oh, I walk through valley. I feel a heat. I feel a heat by the wall. My heart beats. My heart beats. Hey, hey. Oh, I feel a heat. I feel a heat. Jesus, my rest in my soul. My heart will trust in you. My heart will trust. One more time, sing with me. I walk through valleys low. I feel heat by the wall. Waters in my soul. Raise your voice and sing to the Lord. Sing for the glory of Jesus. My heart will throw. Hallelujah. Oh, my heart will throw. In you. My heart will throw. Oh, I feel no evil. I feel no by the water still my soul. My heart will trust in you. My heart will trust in you. Hallelujah. Nogmaals zusammen, oh, I walk through valleys low. I feel by the water. My heart beats. My heart beats in you, in you, in you, in you. My heart we trust in you. My heart we trust in you, Jesus. My heart we trust in your forgiveness. My heart we trust in what you speak. My heart we trust in you, Lord. My heart we trust in you, Lord. My heart we trust in you, Lord. My heart we trust in you. My heart we trust in you, yeah. My heart
niemals zuvor. Nur für ihn und beten den König an. Komm und lobe. Komm und lobe den Herrn. Meine Seele singt, bitte den König an. Sing wie niemals zuvor, nur für ihn und bitte den König an. Oh, komm und lobe. Meine Seele singt, meine Seele singt, bitte den König an. Oh, sing wie niemals zuvor, sing wie niemals zuvor, nur für ihn, nur für ihn, oh, und bitte den König an. Ein neuer Tag und ein neuer Morgen. Oh, komm und lobe, lobe den Herrn. Meine Seele singt und bitte den König an. Sing wie niemals zuvor, sing wie niemals zuvor, nur für ihn, nur für ihn und bitte ohne Schlagzeug. Oh, komm und lobe den Herrn. Meine Seele singt, meine Seele singt. Bitte den König an. Sing wie niemals zuvor. Sing wie niemals zuvor. Nur für ihn. Nur für ihn. Jetzt singe einfach dieser Satz mit mir. Oh mon âme, ni l'Éternel, mon âme, bénis l'Éternel. Oh mon âme, bénis l'Éternel. Oh bénis l'Éternel. Hört das so. Oh mon âme, bénis l'Éternel. Oh mon âme, bénis l'Éternel. Oh mon âme, oui, bénis l'Éternel. Oh zuvor. Sing wie niemals zuvor. Nur für ihn. Nur für ihn und bitte den König an.
Meine Seele lobe den Herrn, Mon âme bénit l'Éternel, denn hat Gutes getan. parce qu'il a fait beaucoup de bien. Ich hoffe, als du das gesungen hast, dass du es wirklich geglaubt hast. J'ose espérer que tu l'as cru pendant que tu le chantais, que Das tu le ist- pensais Dass es wirklich von deinem tiefsten Inneren so rausgesungen et que wurde. tu l'as chanté du plus profond de ton être. Und wenn das nicht der Fall war, Et si ce n'était pas le cas, denk nochmal über diese Worte nach. repense à ces paroles. Und jetzt wollen wir dem Herrn beten, Maintenant, nous voulons louer le Seigneur autrement. dass er wirklich unser Herzen öffnet, Nous voulons prier le Seigneur afin qu'il ouvre nos cœurs, dass er unsere Ohren öffnet, afin qu'il ouvre nos oreilles, sowohl die physischen wie die geistlichen Ohren, que ce soit les oreilles physiques comme ceux spirituels, damit wir wirklich aufmerksam sein Wort anhören. afin que nous puissions écouter attentivement sa parole. Herr, wir bitten dich, Seigneur, nous te prions, durch deinen Diener heute au travers de ton serviteur aujourd'hui, zu unser Herzen zu sprechen. que tu nous puisses nous parler à nos cœurs. Herr, ich bitte dich, Seigneur, je te prie, gebrauche ihn, o Herr, utilise-le, Seigneur, einfach nur wie ein Rohr, comme un canal, damit es uns ankommt, genau wie du es ausgesprochen hast, afin que le message nous parvienne exactement comme tu l'as prononcé, wie du es ausgedacht hast, dass es in unserem Herzen landet. comme tu l'as pensé pour qu'il arrive exactement de la même façon dans nos cœurs. Bitte, Herr, segne du, o Herr, den Dolmetscher, Seigneur, s'il te plaît, bénis le traducteur, damit wirklich auch genauso verbunden ist im Geist mit dem Prediger, afin qu'il soit uni dans un même esprit avec le prédicateur, dass dein Wort fließt auch in der Übersetzung et que ta parole puisse aussi couler au travers de la traduction, und auch unser Herzen empfängt. afin que nos cœurs puissent également l'accueillir. Im Namen Jesu. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Einen mächtigen Applaus zu dem Herrn, wegen Un dem ältesten applaudissement Lehmann de nach vorne tonnerre kommt. pendant que l'ancien Lemalle vient devant. Amen, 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 Amen. Amen, Amen. Alléluia. Alléluia. Wer freut sich, in seiner Gegenwart zu sein? Qui se réjouit d'être dans sa présence. Alors, Ah oui. dreh dich zu deinem Nachbarn und sag zu deinem Nachbarn von links oder rechts, Bruder, ich bin en haut. Tourne-toi avec ton frère de gauche, ton voisin de gauche ou de droite, tu lui dis, je suis en haut, mon Sag frère. zu ihm oder zu Ma soeur, je ihr, suis en haut. ich fühle mich sehr geliebt. Je me sens tellement aimé. Siehst du nicht mein Lächeln heute Tu ne Morgen? vois pas mon sourire ce matin? Bin ich doch nicht hübscher? Est-ce que je ne suis pas plus beau avec ce sourire? Halleluja. Alléluia. Preis den Herrn. Que le Seigneur soit glorifié. Geliebte, wir dienen ein Herr der Freude, Bien-aimés, nous servons un Dieu de la joie, ein Herr, der unsere Seele erfrischt, un Dieu qui renouvelle notre âme der unsere Sinnen erquickt. et qui nous fait reposer Dans les dans des bons- verts pâturages. Oui, C'est Amen. comme ça, Amen. Denn er ist gut Parce qu'il est und bon er liebt uns. Amen. et il nous aime, Amen. Also ich werde heute auf Französisch predigen. Ich werde auf Französisch predigen. Donc la prédication sera en français et puis Ja. traduction naturellement. Ich wollte eigentlich auf Deutsch, ich kann das, aber ich dachte mir, nachdem der Lionel sehr oft die Übersetzung macht, dann würde er treu meine Wörter auf Deutsch übersetzen können. Je voulais bien le faire en allemand, mais je me dis Lionel serait plus à mesure de traduire plutôt cela Denn en ich allemand, befürchte, ce dass que je veux wenn dire. ich das auf Deutsch mache, dass er nicht in der Lage ist, das genau in Französisch zu übersetzen. Parce que j'ai peur que si je traduis, si je prêche en allemand, peut-être il ne va pas, il va pas Être en traduire mesure. ça. Il va pas être en mesure de traduire exactement comme je veux l'exprimer en français. Deswegen ist es besser, das, was ich zu sagen habe, ist sehr wichtig. Parce que ce que j'ai à dire, c'est très important. Und ich möchte wirklich genau die Worte benutzen, die ich vorbereitet habe. Et j'aimerais utiliser vraiment les mots que j'ai préparés. Daher rechne ich auf dich, dass du das treu und gut übersetzen werden, Bruder. Amen. Darf man den Lionel einen Applaus geben für seinen Dienst? Amen. Halleluja. Ich werde beten. Halleluja. Lieber Vater, ich danke dir für diesen Tag. Seigneur, nous te remercions pour Laisse. cette journée. Ich danke dir für das Privileg, in deinen Namen zu predigen heute Morgen, Herr. Herr, wie immer, ich bin nur ein Instrument in deine Hände und ich bitte, dass du mich gebrauchst und dein Volk an diesem Morgen zu segnen.
Herr, ich komme zu dir, so wie ich bin. Ich bin schwach, ich weiß nicht, wie man redet, Herr. Mir fehlt sogar Intelligenz und Weisheit. Und die Bibel sagt zu mir, dass jemand, der Weisheit fehlt, darf den Herrn um Weisheit beten. Ich bete dich, Herr, schenke mir an diesem Morgen Weisheit und Fähigkeiten. Rüstet mich heute aus, damit ich dein Volk ein Segen sein kann in deine Hände für deine Gemeinde. In Jesus' Namen habe ich gebetet. Amen. Amen. Donc, je remercie le Seigneur pour m'avoir accordé le souffle de vie. Ich danke dem Herrn für den Odem heute. Et c'est ce que Papa Jeannot et Maman Nina ont dit dès le début, pendant la prière, pendant l'intercession, Und das ist genau, was Papa Jano und Mama Nina gesagt haben am Anfang von diesem Gottesdienst. que même si tu as l'impression que Dieu n'a rien fait pour toi, Auch wenn du denkst, dass Gott für dich gar nichts getan hat, il faut considérer le fait qu'être en vie, c'est une grâce. musst du bekennen, dass die Tatsache, dass du am Leben bist, das ist eine Gnade. Et permettez-moi encore de bénir le Seigneur pour quelque chose de particulier. Und ich möchte noch den Herrn segnen für eine besondere C'est Sache. que nous avons vraiment le même esprit. Es ist, dass wir wirklich denselben Geist haben. C'est de ça dont il est question dans ma prédication. Ja, es geht genau um dieses Thema in meiner Donc Predigt. quand Papa Jeannot est en train de parler, je suis en train de dire, mon gars, tais-toi, c'est ce que je vais dire. Als Papa Jano geredet hat, sagte ich mir, oh, schweige doch, das ist genau, was ich sagen Tu es en train de will. voler ma prédication. Du bist gerade einfach Mais vraiment, dabei, ça meine m'a Predigt zu ça m'a verraten. beaucoup plu. Aber das hat mir gefallen. Ça montre que nous sommes dans la même direction Es zeigt, dass wir wirklich in dieselbe Richtung laufen et le même esprit nous anime. und wir haben denselben Et Geist. c'est très important Und das ist sehr wichtig, parce que ça montre aussi que nous sommes unis. denn es zeigt auch, dass wir einheitlich Et c'est sind. la raison pour laquelle le diable peut s'embrouiller. Il ne pourra rien contre nous. Und das Alléluia. ist der Grund, weshalb der Teufel sich einfach was vormacht. Der kann nichts gegen uns. Donc, nous sommes toujours dans notre thème principal intitulé la reconnaissance. Wir sind in unserem Hauptthema, was die Dankbarkeit heißt. Et aujourd'hui, je vais parler de la reconnaissance, source de la reconnaissance. Und heute möchte ich über die Dankbarkeit, also die Quelle der Dankbarkeit reden. Vous êtes pressés, pourquoi? Vous allez connaître de quoi je vais parler. Hein? Wie La lautet reconnaissance, source de la reconnaissance. die Dankbarkeit, die Quelle der Dankbarkeit. Tu vas reformuler ton thème là plus tard dans le monde. Ok, David, pour cela, je vais lire dans Luc chapitre 7, 47. Luc chapitre 7, verset Ich 47. lese dann Lukas 7, Vers 47. C'est pourquoi je te le dis, ses nombreux péchés sont pardonnés puisqu'elle a beaucoup aimé. Mais celui à qui on pardonne peu aime peu. Amen. Amen. Da steht geschrieben, deswegen sage ich dir, ihre vielen Sünden sind vergeben, denn sie hat viel geliebt. Wem aber wenig vergeben wird, der liebt wenig. Amen. Amen. Donc, bien aimé, le texte que je viens de lire est tiré d'une histoire racontée par Luc. Geliebte, dieser Text, gerade den wir gelesen haben, kommt aus einer Geschichte, was von Lukas erzählt wurde. Et Luc fait savoir qu'un jour, Jésus s'est rendu chez un pharisien appelé Simon parce qu'il y était invité. Und Lukas lässt wissen, dass eines Tages Jesus zu Simon gekommen ist, weil er dazu da eingeladen worden Simon ist. war un pharisien. Non? Und Simon war ein Pharisäer. Et la Bible dit qu'alors qu'ils étaient à table, Und als sie dann am Tisch waren, une pécheresse est venue avec un parfum d'albâtre, un parfum cher. eine sündige Frau ist gekommen mit einem Parfum Et elle s'est mise à pleurer en lavant les pieds de Jésus. und sie hat angefangen zu weinen und hat dabei die Et- Füße von Jesus gewaschen. Et elle a répandu le parfum sur ses pieds. Und sie hat diesen Parfum sozusagen auf seine Füße Et gelegt. la Bible fait savoir que le pharisien Simon était indigné parce que Jésus se laissait toucher par une pharisienne, par une pécheresse, pardon. Und die Bibel sagt, dass der Simon, der Pharisäer, der wurde irgendwie dabei entsetzt, weil Jesus sich die Füße wischen ließ von einer Frau, die, Sünderin. die Sünden begangen hat. Et Jésus, connaissant ses pensées, Jésus a utilisé une illustration. Und Jesus kannte seine Gedanken und hat dabei einfach irgend so ein Bild benutzt. Il lui a fait savoir qu'il y avait deux hommes qui devaient à un roi. Un lui devait peu d'argent et l'autre lui devait beaucoup d'argent. Und er ließ ihm wissen, es gab zwei Könige. Zwei Personnes. Es gab zwei Personen, die einem König Geld Geld schuldig waren. Et les deux n'ayant pas de quoi rembourser, ils sont partis demander au roi de leur faire grâce. Und die beiden hatten nicht etwas, um deren Schulden zu begleichen. Sie sind gegangen, um diesen König darum zu bitten, sie einfach freizulassen. Et le roi les a fait cadeau de l'argent. Und der König hat gesagt, okay, das ist in Ordnung. Et Jésus a posé la question à Simon. Und Jesus hat dann Simon gefragt, Lequel des deux créanciers
serait plus reconnaissant au roi que l'autre? Wer von den beiden sollte dem König dankbarer sein als der andere? Et Simon a répondu, c'est celui qui devait le plus au roi. Und der Simon hat geantwortet, dass es derjenige, der dem König irgendwie mehr schuldig war. Et c'est comme ça que Jésus lui a dit, tu as bien répondu. En effet, celui à qui on pardonne beaucoup sera plus reconnaissant, sera beaucoup plus reconnaissant, il aimera beaucoup plus. Und der Herr Jesus sagte, ja, du hast es richtig, denn derjenige, dem man viel mehr vergibt, der wird viel mehr lieben. Et c'est ainsi Sozusagen. que Jésus a pardonné à la femme ses péchés et il l'a renvoyée. Und so hat Jesus dieser Frau ihre Sünden vergeben und hat sie dann weitergeschickt. Parce qu'elle avait beaucoup aimé. Denn sie hatte viel geliebt. Alléluia. Halleluja. Bien-aimé, la reconnaissance, c'est un sentiment qui nous incite à être redevable envers quelqu'un qui nous a fait du bien. Geliebte, die Dankbarkeit führt uns dazu, jemand gegenüber einfach sich schuldig zu fühlen. Okay. C'est OK? Ja, ja. La Passt. reconnaissance, c'est un sentiment qui nous incite à être redevable envers quelqu'un qui nous a fait du bien. Also Dankbarkeit führt uns dazu, jemand gegenüber schuldig zu sein, der uns Gutes getan hat. Mais toutefois, dépendant du contexte dans lequel le mot reconnaissance est employé, il peut se comprendre ou bien se définir autrement. Aber je nachdem, in welchem Kontext man das Wort Dankbarkeit benutzt, kann es einfach eine andere Bedeutung haben. Quand je dis par exemple, je reconnais que tu es fort, Wenn ich zum Beispiel sage, ich erkenne, dass du stark bist, il s'agissait toujours de la reconnaissance, ja, es ist auch Erkennung, mais pas dans le sens de la gratitude. aber nicht im Sinne der Dankbarkeit. Et c'est exactement de ça dont il est question dans ma prédication d'aujourd'hui. Und darum geht es hier in dieser Predigt Parce que heute. jusqu'ici, on a toujours prêché de la reconnaissance dans le sens de la gratitude. Denn heute haben wir gepredigt Bis bis jetzt haben wir gepredigt über die Dankbarkeit, aber in Richtung von Dankbarkeit. Also von, ja, Dankbarkeit in Richtung von Dankbarkeit, ja. Richtig. Anerkennung in Richtung von Dankbarkeit. Okay, Anerkennung in der Richtung von Dankbarkeit, auch wenn ich glaube, dass es nicht ganz richtig Ah, ist. ja, das ist richtig. Okay. Ich hoffe, ihr folgt mir. Ne? Ich sage bisher, Okay. also jusqu'ici, on a prêché toujours de la reconnaissance dans le sens de la gratitude. Okay, wir haben bis jetzt über die Anerkennung, aber in Richtung der Dankbarkeit gepredigt. Richtig. Mais aujourd'hui, je vais faire un saut dans une nouvelle direction de la reconnaissance tout en associant la gratitude. Aber jetzt gehe ich mal in eine andere Richtung, also in Der Anerkennung. der Anerkennung, aber die Dankbarkeit ist irgendwie immer noch dazu. Ce n'est pas facile. Ok, alles klar. Désolé, je prends en allemand. Nicht unbedingt, wie du willst. Ok, donc je reste en français. Ja. Donc, bien-aimé, lorsque l'on considère l'acte de la femme pécheresse qui est venue vers Jésus, Geliebte, wenn wir dann diese Tat von der Frau, die sündig war, betrachten, on ne peut dire de prime abord qu'il s'agit d'un acte de gratitude. von Anfang an kann man nicht sagen, dass es einfach eine Tat der Dankbarkeit war. Parce que lorsque la femme est venue vers Jésus, ses péchés n'étaient pas encore pardonnés. Denn als sie gekommen ist, waren ihre Sünden noch nicht vergeben. Jésus n'avait encore rien fait pour elle. Jesus hatte noch nichts für sie getan. Bien sûr, je suis dans le contexte de Luc 7. Ich bin ja in diesem Kontext von Lukas 7. Mais la femme est venue laver les pieds de Jésus. Die Frau ist gekommen, um die Füße Jesus zu waschen. Et c'est alors que Jésus a fait pour elle quelque chose. Und dann erst hat Jesus für sie etwas getan. Donc ici, on a l'impression que la reconnaissance est venue avant la bénédiction. Also hier haben wir das Gefühl, dass die Dankbarkeit vor der Segnung gekommen La ist. reconnaissance est venue avant un bienfait. Die Dankbarkeit ist gekommen vor dieser Wohltat. Pourtant, on a défini la reconnaissance comme étant le fait de dire merci pour un bienfait qu'on a reçu au préalable. Aber wir haben doch die Dankbarkeit so definiert, dass es Danke zu sagen für das, das ist was- Danke zu sagen für das, was wir vorher bekommen haben. Ça veut dire que normalement, le bienfait doit venir avant. Das heißt, diese Wohltat muss erst mal kommen. Comment donc comprendre l'acte de cette femme dans le sens de la reconnaissance? Aber wie sollen wir diese Tat von der Frau verstehen als eine Tat der Dankbarkeit? Je vois comment les visages sont pliés, comme ça que le gars là nous amène où? Ich sehe Gesichter, die jetzt irgendwie sich falten. Dis à ton voisin, Wo bringt calme-toi. er uns jetzt hin? Dis à ton voisin, Bruder, calme-toi. Sagt dem Nachbarn, komm runter. L'ancien le malheureux sait où il va. Der Älteste Lemalle weiß, wo er hinkommt. Il sait où il t'amène. Er weiß, wo er hingeht. Amen. Wo er dich hinbringt. Amen. Bien-aimé, Geliebte, l'acte de la femme pécheresse, diese Tat von dieser sündigen Frau c'était un acte de reconnaissance
Das war eine Tat der dans Dankbarkeit. le sens où elle reconnaissait Jésus comme étant un homme de Dieu Also in dem Sinne, dass sie Jesus anerkannt hat als ein Mann Gottes et comme quelqu'un capable d'apporter une solution à son problème. und als ein Mann, der in der Lage war, zu ihrem Problem gerade eine Lösung zu bringen. Alléluia. Alléluia. Et ça, c'était la porte d'entrée de la reconnaissance entendue comme gratitude. Und das war sozusagen die Tür, die da stand, um die Dankbarkeit irgendwie einzuführen. Alléluia. Halleluja. Bien-aimé, parfois, ce que Dieu attend de toi, ce n'est pas la reconnaissance toujours manifestée par des dîmes et par des offrandes. Geliebte, was der Herr manchmal von dir erwartet, ist nicht diese Dankbarkeit durch deine Zehnten oder durch deine Gaben. Mais parfois, Dieu attend que tu sois reconnaissant en honorant et en respectant l'homme de Dieu qu'il a mis à côté de toi. Aber manchmal erwartet Gott, dass du dankbar bist, indem du einfach erkennst den Mann Gottes, den er vor dich gestellt Et hat. c'est la raison pour laquelle je dis qu'il y a des ingrats spirituels dans la maison de Dieu aujourd'hui sans qu'ils ne le savent eux-mêmes. Und deswegen sage ich, es gibt undankbare, spirituelle Leute sozusagen im Haus Gottes, ohne dass sie es selbst wissen. Pourquoi? Parce qu'ils sont toujours prompts à apporter des dîmes, des offrandes à Dieu, mais toutefois ce sont des rebelles, des gens qui aiment contester leur leader. Denn sie bringen gerne Opfergaben und Zehnten, aber sie sind rebellisch unterwegs. Ils sont semblables à Dathan et à Corée qui passaient leur temps à contester Moïse parce qu'ils se disaient qu'ils sont serviteurs de Dieu au même titre que lui. Sie sind wie Dathan und Koré. Dathan und Koré, die irgendwie Mose widersprochen haben, Parce qu'ils pensaient qu'ils sont serviteurs de Dieu. weil sie dachten, sie wären auch Diener Gottes. Mais la Bible nous fait savoir qu'à cause de cela, la terre s'est ouverte et ils sont descendus vivants au séjour des morts. Aber die Bibel lässt uns wissen, dass wegen deren Tat sozusagen hat sich die Erde geöffnet und sie sind runtergegangen. Et cette histoire m'a beaucoup enseigné, bien aimé. Und diese Geschichte hat mir sehr viel beigebracht. Ce que j'ai compris au travers de ça, c'est que la reconnaissance entendue comme gratitude n'a aucun danger. Mais cependant, le fait que tu ne reconnaisses pas un homme de Dieu peut être un piège pour ta vie. Nochmal von vorne. La reconnaissance Ja, die Dankbarkeit, entendue comme gratitude also die Anerkennung Anerkennung im Sinne von Dankbarkeit, n'a aucun danger. hat eigentlich keine Gefahr. Mais la reconnaissance entendue comme reconnaissance de l'homme de Dieu peut être un piège pour ta vie. Aber die Anerkennung in dem Sinne der Anerkennung des Mannes Gottes könnte da eine Gefahr für dich sein, für dein Leben sein. Parce que bien aimé, Dieu ne te fera jamais du mal parce que tu n'as pas dit merci. Parce que Gott, denn Gott wird dir niemals etwas wehtun, weil du jemandem nicht Danke gesagt Mais hast. l'histoire de Dathan et de Corée nous font savoir que le manque de respect, l'irreconnaissance de l'homme de Dieu peut t'amener très loin dans les ténèbres. Aber die Geschichte von Dathan und Koré bringen, Peuvent être un piège pour ta vie, peuvent être un also danger. das zeigt, dass wenn du den Mann Gottes nicht anerkennst, das könnte für dich eine Gefahr sein. Alléluia. Amen. Et nous avons dans la même lancée l'histoire des 10 lépreux. Und wir haben auf dieselbe Weise die Geschichte von den 10 La Aussätzigen. Bible dit qu'il y avait 10 lépreux qui sont venus vers Jésus pour se faire soigner. Die Bibel sagt, dass diese 10 Aussätzigen sind zu Jesus gekommen, damit sie heilen konnte. Et après qu'ils aient juste reçu leur guérison, Und nachdem sie diese Heilung bekommen haben, un d'entre eux est revenu pour dire merci. einer von denen ist zurückgekommen, um sich bei Jesus zu bedanken. Donc on se rend compte que le même schéma se dessine dans cette histoire. Wir sehen hier, dass genau dasselbe Bild oder dieselbe Sache widerspiegelt sich hier. Ça veut dire qu'il y a d'abord 10 personnes qui reconnaissent Jésus comme étant un prophète, Das heißt, es gibt 10 Leute, die Jesus anerkennen als Prophet, qui reconnaissent que Jésus peut faire quelque chose pour leurs problèmes. erkennen, dass Jesus für deren Probleme irgendetwas tun kann. Et maintenant, lorsque Jésus fait quelque chose pour eux, Und sobald Jesus für sie etwas getan hat, la Bible fait savoir qu'un d'entre eux est revenu pour dire merci. lässt die Bibel wissen, dass nur einer von denen ist gekommen, um sich zu bedanken. C'est-à-dire qu'il y a d'abord la reconnaissance de Jésus comme étant un homme de Dieu, Das heißt, es gibt erstmal die Anerkennung Gottes als ein Mann Gottes, avant la reconnaissance, après, suivi de la reconnaissance entendue comme la gratitude. und dann kam die Anerkennung in Richtung von der Dankbarkeit. De tout ce que je viens de dire, on peut tirer la conclusion selon laquelle la reconnaissance est la source de la gratitude. Von allem, was ich jetzt gesagt habe, können wir doch mal daraus ziehen, dass die Anerkennung, also die Dankbarkeit ist die
die Quelle der Anerkennung. Halleluja. Amen. Die Anerkennung ist die Quelle der Dankbarkeit. Die Anerkennung ist die Quelle der Dankbarkeit. Die Okay. Anerkennung ist die Quelle der Dankbarkeit. Je parle en français. Alléluia. Die Alléluia. Anerkennung ist die Quelle der Dankbarkeit. La reconnaissance est la source de la reconnaissance. Geliebte, du kannst nicht jemand dankbar sein, an wem du nicht glaubst. Du kannst nicht jemand dankbar sein, wenn du an ihm nicht glaubst. Tu ne peux pas être reconnaissant avec quelqu'un lorsque tu ne crois pas en lui. Du kannst jemand nicht dankbar sein, wenn du ihn nicht akzeptierst. Tu ne peux pas être reconnaissant avec quelqu'un si tu ne l'acceptes pas. Anerkennung heißt jemand annehmen, jemand akzeptieren. Ja, la reconnaissance, c'est d'accepter quelqu'un. Und wenn ich dich akzeptiere, Et si je t'accepte, dann werde ich zu dir kommen, alors je vais venir à toi von dir Hilfe zu beten, zu fragen. et je vais demander de l'aide de toi. Aber wenn ich dich nicht annehme, wenn ich dich nicht akzeptiere, Mais si je ne t'accepte pas, werde ich mir nicht die Mühe geben, zu dir zu kommen. alors je ne vais pas me donner le mal de venir vers Und toi. ich werde dir nie Danke sagen. Et je ne vais jamais vraiment te dire merci. Alléluia. Alléluia. Geliebte, wir dürfen die Männer Gottes annehmen, die Gott neben uns gelegt hat. Bien aimé, nous devons accepter les hommes de Dieu que le Seigneur a mis à côté de nous. Denn die sind ein Segen für unser Leben. Parce qu'ils sont une bénédiction pour nous. Pour nos Alléluia. vies. Alléluia. Jetzt in Lukas Kapitel 8, Vers 2. Dans le livre de Luc, chapitre 8, au verset 2, Die Bibel spricht von einer sogenannten Maria von Magdala, la Bible nous parle de Marie de Magdala von dem 7 Dämonen weggetrieben wurde von Jesus. et de qui 7 démons ont été retirés par Jésus. Et sorry. Und die Erudien, das heißt die Historien, meinen, diese Maria wäre diese sündige Frau, die die Füße Jesus gewaschen hat. Et les historiens pensent que cette Marie, c'est exactement cette femme serait cette femme pécheresse qui a lavé les pieds de Jésus. Und wenn wir davon ausgehen, dass es wahr ist, Et si nous considérons que cela est vrai, dann war diese Tat eine Tat der Dankbarkeit. alors son acte était un acte de reconnaissance. Amen. Amen. Und jetzt, ich habe mir die Frage gestellt, warum ist dann Maria dann so spät oder später gekommen, um Jesus seine Dankbarkeit zu äußern? Et je me suis posé la question, mais pourquoi est-ce que Marie est donc venue aussi tard pour lui exprimer sa reconnaissance? Und zu dieser Frage habe ich 3 mögliche Antworten. Et j'ai eu 3 possibles réponses à cette question. Die erste Antwort ist vielleicht direkt nachdem Jesus für sie etwas getan hat, hatte sie kein Geld, kein Mittel, um seine Dankbarkeit zu äußern. Je me suis dit peut-être après que Jésus lui a fait du bien, elle n'avait rien pour pouvoir remercier le Seigneur. Aber später, als sie Geld gesammelt hat, dann hat sie dann ein Geschenk gebastelt und sie ist zu Jesus gekommen, um seine Dankbarkeit zu äußern. Mais après cela, elle a pu avoir du temps pour rassembler un peu d'argent pour pouvoir lui montrer sa reconnaissance au travers d'un cadeau. Amen. Amen. So, Geliebte, ich habe verstanden, dass die Dankbarkeit hat kein Frist. Alors j'ai compris que la reconnaissance n'a pas de date d'expiration. Gott wird dir nicht Stress machen, weil du ihm nicht sofort oder nach einigen Sekunden oder nach einigen Tagen kein dankbares Geschenk gegeben hast. Le Seigneur ne va pas te stresser parce qu'après un certain moment, tu ne lui as pas montré ta reconnaissance au travers d'un cadeau. Ou bien Nur quelque chose das comme ça. Wichtigste ist, nach deinem Segen musst du zurück zu dem Herrn kommen. Le plus important, c'est qu'après ta bénédiction, que tu retournes au Seigneur. Halleluja. Alléluia. Die zweite mögliche Antwort ist, Maria hatte sein Geschenk erst spät gemacht, weil sie hat erst mit der Zeit festgestellt, wie groß die Segen, also wie groß Jesus ihr, also wie soll ich sagen, es ist nicht einfach. Maria hatte erst mit der Zeit festgestellt, wie groß der Wunder Jesus war in seinem Leben. Marie a constaté bien plus tard l'immensité ou bien l'ampleur de cette bénédiction dans sa vie. Ich hoffe, ihr habt verstanden, was ich meinen wollte. J'espère qu'on a Halleluja. compris ce qu'on voulait dire ici. Das heißt, Geliebte, manchmal erst mit der Zeit können wir feststellen, wie wichtig oder wie important, ja, wie wichtig, ja. Ja, aber wie groß eine Guttaten uns gegenüber ist. Donc, avec le temps, nous pouvons voir à quel point un bienfait de Dieu est vraiment immense dans nos vies, De façon générale, pas seulement de façon générale. Halleluja. Manchmal jemand tut dir was Gutes, aber sofort merkst du das nicht. Parfois, quelqu'un te fait du bien, mais tu ne vois pas cela au même moment. Du siehst nicht, wie groß es ist. Tu ne vois pas l'ampleur de cela au Aber même moment. erst mit der Zeit Mais c'est juste avec le temps merkst du es.
que tu vois cela. Und das ist genau, was ich mir gedacht habe bezüglich Maria. Et c'est exactement ce que je me suis dit par rapport à Marie. Mit der Zeit hat sie festgestellt, Avec le temps, elle a constaté, die Dämonen reden nicht mehr in mir. les démons n'est pas plus au-dedans de moi. Ich fühle mich frei. Je me sens libre. Ich schlafe gut. Je dors bien. Ah, Ah, Jesus hatte mir wirklich was sehr Wichtiges getan. Jésus m'avait fait vraiment quelque chose d'important. Deswegen werde ich ihm ein Geschenk machen, C'est pourquoi je vais lui faire un cadeau, was sein Tat mir gegenüber entspricht. ce qui pourrait correspondre à son Alléluia. acte avec moi. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Geliebte, passiert es dir manchmal, Est-ce que ça t'arrive souvent, dass bien-aimé, du siehst, dass Que du tu vois. sitzt que tu t'asseyes und feststellst, et que tu constates wie wertvoll das Geschenk Jesus in dein Leben ist, à quel point le cadeau de Jésus dans ta vie wie groß es ist, a de la valeur, wie wertvoll es ist, was er für dich getan comme, hat. à quel point c'est valeureux dans ta Und vie. die Frage, die ich dir stellen möchte, Et la question que je aimerais te poser, hast du dir schon mal irgendwas, wie soll ich sagen, hast du schon Jesus irgendwann mal etwas geschenkt, was korrespondiert zu dem, was er zu dir getan hat? est-ce que tu as déjà donné quelque chose à Jésus qui correspond à ce que lui il a fait pour toi? Geliebte, ich habe dadurch verstanden, dass den Wert unserer, so, was wir Gott schenken, offenbart, ob wir verstanden haben, wie groß es ist, was er für uns getan hat. J'ai compris donc que ce qu'on donne au Seigneur comme cadeau correspond à, Révèle. ou bien révèle la compréhension de la grandeur de ce que lui il a fait pour nous. Bien aimé, est-ce que je dis je suis très compliqué dans mon message? Bin ich so kompliziert in meiner Botschaft? Est-ce que je Weil suis, ihr est-ce que guckt je mich suis so compliqué dans komisch. ce Eure message ici? Gesichter sind so. Vous me regardez de façon un peu... Ihr gebt mir den Eindruck, dass ich ein Vokabular benutze, was nicht von dieser Erde ist. Halleluja. Vous me donnez l'impression Applaus. que j'utilise un Steh auf ein vocabulaire qui bisschen. n'est pas... Steh auf bitte mit mir. Qui n'est Steh pas- auf. qui Hilf n'est mir, pas de hilf ce mir. Steh monde. auf. Levons-nous, Und spring ein levons-nous, bisschen, ne? sautons un Damit peu. ich sehe, dass ihr wach Sautons un seid. peu. Halleluja. Alléluia. Wenn es wichtig ist, dann sagt zumindest Amen. Si c'est Alléluia. important, dis au moins Amen. Dann wir dürfen wieder hier Alléluia. sitzen. Weil um diese Offenbarung zu erhalten, habe ich weiße Netze verbracht. Ne? Pour recevoir cette révélation, j'ai vraiment eu des nuits blanches. Hein. Und wenn ihr mir nicht den Amen schenkt, was meine weißen Nächte korrespondiert, dann werde ich die Predigt aufhören. Et lorsque vous ne me donnez pas de Amen qui correspondent à mes nuits blanches, alors il y a un problème. Halleluja! Amen. Geliebte, was du Jesus schenkt, offenbart, ob du verstanden hast, wie groß oder wie gut er für dich war. Ce que tu offres à Jésus reflète ou bien révèle si tu as compris la grandeur de son cadeau pour toi. Maria hatte es realisiert. Marie avait réalisé cela. Deswegen ist sie zurück zu Jesus gekommen C'est pourquoi elle est revenue vers Jésus mit einem wertvollen Geschenk. avec un cadeau qui lui coûtait. Halleluja! Alléluia. Ich möchte dir heute die Möglichkeit geben, darüber nachzudenken, was der Herr für dich getan hat. J'aimerais te donner l'occasion de penser à ce que le Seigneur a fait pour toi. Und tu wie die Maria, Et comme Marie, tu wie die Maria, fais comme Maria. et fais comme Marie. Komm zurück zu dem Herrn Reviens au Seigneur mit deinem Geschenk. avec ton cadeau. Und die letzte Antwort, die ich zu dieser Frage hatte, Et la dernière réponse que j'ai eue à cette question, ist, dass Maria wollte sich nicht beeilen, Jesus was zu schenken. c'est que Marie ne voulait pas se précipiter à offrir quelque chose à Jésus. Denn sie wusste, wenn du dir Zeit nimmst, um etwas zu tun, dann hat diese Sache mehr Wert. Parce qu'elle savait, lorsque tu te donnes du temps pour faire quelque chose, alors cette chose elle a encore plus d'importance. Deswegen hatte sie sich die Zeit genommen, um etwas Wertvolles vorzubereiten. C'est pourquoi elle a pris du temps pour préparer quelque chose de valeur. Und was ich dadurch gelernt habe, Geliebte, ist, dass man dient nicht Gott mit der Eile. Et ce que j'ai compris, c'est qu'on ne sert pas le Seigneur avec précipitation. Das, was du für Gott tun möchtest, nimm dir Zeit dafür. Ce que tu fais pour le Seigneur, prends du temps pour cela. Die Erfahrung hat gezeigt, dass jede Sache, die man mit Eile macht, wird nicht stabil, wird nicht gut genug. L'expérience a montré que tout ce qu'on fait avec précipitation est très souvent instable. Du willst hier vorne predigen, es ist kein Problem. Tu veux prêcher ici devant, ce n'est pas un Aber problème. nimm Zeit, um dich ausbilden zu lassen. Mais prends du temps pour te laisser former. Du willst Gott in der Lobpreisgruppe dienen, Tu veux servir le Seigneur dans l'équipe de kein louange. Problem. Ce n'est pas un problème. Aber gib dir Zeit, um deine Stimme ein bisschen zu arrangieren. Mais prends du temps pour arranger ta voix. Weil man hat festgestellt, dass jedes Mal, wenn du singst, dann siehst du immer ein halbes Ton tiefer.
On a constaté qu'à chaque fois que tu chantes toujours un demi-ton en dessous de la gamme. Das ist der Grund, warum du darfst dir Zeit nehmen, um deine Stimme auf der richtigen Lage zu setzen. C'est pourquoi tu dois prendre du temps pour arranger ta voix, que Es ce soit kann exactement ein sur Jahr la gamme. nehmen, Ça peut prendre 1 an, 2 Jahre, ça peut prendre 2 ans, aber am Ende mais à la fin, wirst du Gott was Wertvolles schenken können. tu vas pouvoir donner quelque chose Ich de dachte, du wirst mir valeur ein à fettes Dieu. Amen Je geben. pensais que tu allais dire un grand Alléluia. Amen. Alléluia. Deswegen, Geliebte, C'est pourquoi, bien-aimé, beschwere dich nicht, wenn du nicht die Möglichkeit hast, auch zu tun wie die anderen, ne te plains pas si tu n'as pas la possibilité de faire comme les autres, sondern lass dich bilden. mais plutôt laisse-toi former. Nütze diese Zeit, um dich gut vorzubereiten. Utilise ce temps pour bien te préparer. Weißt ihr, wenn man Gold, Schmuck aus Gold machen möchte, Vous savez, lorsqu'on veut faire des bijoux en or, dieses Gold ist erstmal Brut. cet or d'abord est brut. Und bevor es zu einem Schmuck wird, dann es unterliegt Transformation. Et pour que ça devienne des bijoux qu'on voit, ça passe d'abord par des processus de transformation. Es geht durch Feuer Ça passe au travers du feu. und dann man nimmt Hammer und Schlag drauf und man arbeitet drauf, Et puis on prend des marteaux, on frappe sur ça, on travaille cet or-là bis der Schmuck erscheint. jusqu'à ce que le bijou vienne. Und bis dieser Schmuck erscheint, es nimmt wirklich Zeit. Et ça prend du temps jusqu'à ce qu'on voie le bijou. Aber am Ende Mais à la fin, hat man etwas Wertvolles. on a quelque chose de valeur. Halleluja. Amen. Lass dich Zeit, um Gott zu dienen. Amen. Prends du temps pour servir Dieu. Amen. Das, was ich noch sagen wollte, Geliebte, ist, dass die Tat von Maria war eine prophetische Tat. Et ce que je voulais aussi dire, c'est que l'acte de Marie, c'était un acte prophétique. Maria brachte Jesus ein Parfum. Marie a apporté du parfum à Jésus. Und das erinnert uns les mages, Les mages. ja, Die 3 Könige. les mages, die Drei drei Könige, die Jesus besucht haben, als geboren ist. Et ça nous rappelle donc les mages qui ont rendu visite à Jésus lorsqu'il est né. Und wer weiß, was die Könige mitgebracht haben? Qui se rappelle de ce qu'ils ont ramené, ces Gold. rois-là? L'or, Gold, Parfum les parfums, und Encens, je ne sais pas comment ça. Und la myrrhe, ja, la myrrhe. l'encens, l'ami. Halleluja. Sie Alléluia. haben Jesus Parfum gebracht. Ils ont amené du parfum à Jésus. Und Parfum ist ein Geschenk, was man zu Königen bringt, um sie zu ehren. Et le parfum, c'est un Va, cadeau. va. C'était un cadeau qu'on amenait au roi afin de les honorer. Das heißt, Maria durch seine Tat hat die Königreich, also la Royauté, la Seigneurie, also die Königtum, die Herrschaft Gott, die Herrscher Jesus anerkannt. Alors Marie a par là reconnu la seigneurie de Jésus. Sie hat erkannt, dass Jesus ein König ist. Elle a reconnu que Jésus est un roi. Sein Tat war eine prophetische Tat. Son acte était un acte prophétique. Und während diese König zu Jesus Parfum gebracht haben, um seine Geburt zu feiern, Et pendant que les mages ont apporté ce parfum-là à Jésus afin de célébrer sa venue au monde, Maria brachte den Parfum, um den Tod Jesus zu feiern. elle a apporté le parfum afin de célébrer la mort de Jésus. Denn Jesus hat gesagt, diese Parfum wird man für meinen Tod benutzen. Parce que Jésus a dit ce parfum, on va l'utiliser pour ma mort. Und die Frage, was ist wichtiger? Et la question c'est, qu'est-ce qui est plus important? Geburt oder Tod Jesus? Yeah, la naissance ou la mort de Jésus? Natürlich den Tod und die Auferstehung. Bien sûr, la mort, mais aussi la résurrection. Denn der Paulus sagt, darauf basiert unser Glaube. Parce que Paul dit, c'est sur ça qu'est basée notre foi. Wäre Jesus nicht tot und auferstanden, dann wäre unser Glaube sinnlos. Si Jésus n'était pas mort et ressuscité, notre foi aurait aucun sens. Das heißt, Maria hat etwas gebracht, Jesus geschenkt, was Wichtigeres zu zelebrieren. Alors Marie a apporté quelque chose afin de célébrer quelque chose de plus important encore. Das Geburt Jesus war zwar wichtig, La naissance de Jésus était, oui, aber sein importante, Tod und seine Auferstehung sind wichtiger. mais sa mort et sa résurrection étaient encore plus importantes. Geliebte, wir sollen lernen, Gott für wichtigere Sachen zu feiern. Bien-aimés, nous devons apprendre à célébrer le Seigneur pour des choses qui sont encore plus importantes. Nicht für sekundäre Sachen immer, aber auch für primäre Sachen.
Pas pour des choses secondaires, mais surtout pour des choses primaires. Denn sehr oft feiern wir Gott, weil uns Arbeit gegeben hat. Hat uns Auto, hat uns ein Haus gegeben, Kinder gegeben und wir sind froh und wir zelebrieren ihn dafür. Très souvent, nous célébrons le Seigneur pour les voitures qu'il nous a données, la maison, le travail qu'il nous a donné. Es ist zwar gut, Mais c'est bien, oui. aber kannst du davon profitieren, wenn du nicht gesund bist? Mais est-ce que tu peux profiter de ça si tu n'es pas en santé? Kannst du davon profitieren, wenn man dir das Odem wegnimmt? Est-ce que tu peux profiter de ça si on t'enlève le souffle de Und das vie? ist genau der Grund, warum ich gesagt habe, dass ich derselbe Geist mit Papa Jano habe, weil hat gesagt, wir dürfen Gott für das Odem zelebrieren. Et c'est pour ça que j'ai dit que on a le même Alléluia. esprit avec Papa Jeannot, parce qu'il a dit qu'on doit célébrer Dieu pour le souffle de vie. Geliebte, Leben ist wichtiger als ein Haus. Bien aimé, la vie est plus importante qu'une maison. Gesundheit ist wichtiger als ein Job. Oui, la santé est plus importante qu'un travail. Halleluja. Alléluia. Deswegen sollen wir lernen, Gott zu feiern für wichtigere Sachen. C'est pourquoi on doit apprendre à célébrer le Seigneur pour des choses plus Wir importantes. sollen beten, damit Gott uns offenbart, was für uns, was für ihn, was zu seinen Augen wichtiger ist. Nous devons prier que le Seigneur nous révèle ces choses-là qui sont plus importantes à ses yeux. Ich habe auf die Zeit nicht aufgepasst. Manina, wie lange habe ich noch? 5 Minuten, das passt. Super, danke. Genau. Und dann werde ich noch was erwähnen. Alors je vais encore mentionner quelque chose. Marie hatte die Füße von Jesus gewaschen. Marie a eu à laver les pieds de Jésus Sie hat nicht seinen Kopf gewaschen et non sa tête, oder seine Hände, pas ses mains, aber sie ist runtergegangen. mais elle est allée en bas. Halleluja. Alléluia. Geliebte, Anerkennung braucht auch Demut. Bien-aimé, la reconnaissance demande aussi de l'humilité. Halleluja. Amen. Geliebte, es gibt hochmutige, anerkennende Leute. Bien-aimé, il y a des gens qui sont, il y a des reconnaissants, des gens qui Orgueilleux. sont reconnaissants, mais ils sont orgueilleux. Halleluja. Amen. Ja, danke. Danke für was du für mich getan hast. Ah ouais, merci, merci pour ce que tu as fait pour moi. Ja, ich sag euch die Wahrheit, das habe ich schon mal erlebt. Ouais, c'est ce que j'ai vraiment vécu. Ich bin in Kamerun mit einer Frau. J'étais au Cameroun avec une Und femme wie ihr weißt, in Afrika, du musst immer Geschenke mitbringen, sonst wirst du verflucht. Ne? et comme vous savez, lorsque tu vas au Cameroun, en Afrique, tu dois amener des cadeaux, sinon on va te maudire. Wir haben uns die Mühe gegeben, Kleidungen, die wir hatten, Nous avons pris la peine de prendre waschen? des habits qu'on avait, de les laver. und die noch gut waren. Ils étaient encore bien. Nur es passt nicht mehr zu uns, weil wir sind Väter geworden. Ein bisschen. Ça ne nous suffisait plus parce qu'on avait un peu pris du poids. Aber solche Kleidungen findest du sogar nicht in Kamerun. Solche Kleidungen findest du nicht mehr in Kamerun. Et ce genre d'habits, tu ne les trouves même pas au Cameroun. Und wir haben das sehr gut gewaschen, Et nous avons lavé tout cela, très bien. gebügelt, Nous avons repassé. geschwitzt deswegen. Nous avons, nous avons coulé de la Und sueur wir à haben cause de das ça. als Geschenk nach Afrika gebracht. Et nous avons amené cela au Cameroun en Und wir haben comme das an cadeau. manche Leute, Et nous avons donné ça à certaines personnes. die gesagt haben, Et ils ont dit, sie dachten, dass ich habe keine andere Kleidung, deswegen haben sie die alten Klamotten, die sie hatten, mitgebracht oder so. Ich habe irgendeine Geschichte erzähle ich aber. ils ont cru qu'on n'avait pas d'habits. C'est pour ça qu'ils nous ont amené des vieux habits ici. Und hein. sie sagten, ja, danke. Oui, ils ont dit, oui, merci. Hochmut. L'orgueil. Halleluja. Alléluia. Geliebte, wenn deine Anerkennung nicht erfüllt von Demut ist, dann ist es keine Anerkennung, es ist sogar eine Verfluchtung. Quand ta reconnaissance n'est pas remplie d'humilité, ce n'est plus vraiment une reconnaissance, mais c'est plutôt même une malédiction. Es gibt viele Menschen, die nicht wissen, welcher Aufwand steht hinter das, was du für die tut. Il y a des gens qui ne connaissent pas, qui n'arrivent pas à comprendre quel travail ils ont fait. Quel Toi, travail tu as se cache fait. derrière ce que tu as fait pour Ok, eux. quel travail se cache derrière ce que toi tu as fait pour eux. Aber sie sehen nur das Endergebnis. Mais ils voient juste le résultat. Geliebte, ich möchte euch etwas sagen und dann werde ich abschließen. J'aimerais dire quelque chose et j'aimerais terminer Das là-bas. Endergebnis, das, was jemand für dich tut, La fin de ce que quelqu'un fait pour toi. Donc, ce que manchmal quelqu'un fait pour verbirgt toi. sich dahinter einen riesigen Aufwand. Parfois, il se cache beaucoup de travail là derrière. Und in dem Moment, es kann als sehr bedeutungslos erscheinen, was er getan hat. Au moment là, ça peut être comme quelque chose D'insignifiant. d'insignifiant. Aber erst wenn du dich in derselben Situation befinden wirst, Mais lorsque toi-même tu te retrouves dans la même situation, dann wirst du feststellen, c'est là que tu vas remarquer, welche constater Opfer er getan hat. quel sacrifice il a eu à faire. Und dann wirst du deine Rede ändern. Et c'est là que tu vas changer ta façon de Und ich parler. bin gekommen,
Et je suis venu damit du in diese Falle nicht reinfällst. pour que tu ne tombes pas dans ce piège. Weißt du warum? Tu sais pourquoi? Weil wenn du das tust, Parce que si tu le fais, wird diese Person dir nicht mehr Gutes tun das nächste Mal. cette personne ne va pas pouvoir te faire du bien encore la prochaine fois. Halleluja. Alléluia. Die Anerkennung, Quelle der Dankbarkeit. Ok, la reconnaissance, ressource Source de de la la reconnaissance. La Alléluia. gratitude. Amen. Applaudissez pour le frère Lionel et que le Seigneur soit Amen. béni pour sa parole. Je l'ai Der Herr sei fatigué. gesegnet für sein Wort. Ich werde hier aufhören. Halleluja. Je m'arrête ici. Ich hoffe, ihr habt was mitbekommen. J'espère que vous avez pris Weil quelque heute chose. hat ihr mir den Eindruck gegeben, dass ihr müde wart. Parce qu'aujourd'hui, vous m'avez donné, vous m'avez fait Ich- penser que vous étiez fatigué ou quelque chose comme Ich ça. weiß nicht, ob es zu lang war oder es zu komplex war, Je ne sais pas si c'était trop long ou trop complexe, aber ich hoffe, ihr habt was mitbekommen. mais j'espère que vous avez pris quelque chose. Steh auf und lass uns beten, Alors levons-nous et prions ensemble. dass der Herr uns gibt, Anerkennung zu zeigen seine Dieners Que le, gegenüber. que le Seigneur nous donne de montrer la reconnaissance à ses serviteurs. Und dass davon Dankbarkeit abgeleitet werden kann. Et qu'au travers de cela, que nous ayons de la reconnaissance. Denn wenn du einen Diener Gottes anerkennt, Parce que lorsque nous reconnaissons un serviteur de Dieu, wirst du Comme ihm tel. bestimmt danken, denn er wird für dich gute Sachen tun können. nous allons certainement lui dire merci parce qu'il va faire des bonnes choses. Deswegen möchte ich, dass du deine Stimme erhebst und frag Gott um Vergebung für deine rebellische Verhältnisse die Diener Gottes gegenüber. C'est pourquoi j'aimerais que tu élèves ta voix pour demander pardon à Dieu Pour les fois où tu as été- pour les fois où tu as été rebelle envers des serviteurs de Dieu. Halleluja. Alléluia. Lass uns beten. Lieber Vater, ich danke dir für dein Wort. Ich danke dir dafür, dass du heute zu uns gesprochen hast. Danke dafür, dass du in unserer Mitte warst und dafür, dass du uns etwas kommuniziert hast. Die Anerkennung, Quelle der Dankbarkeit. Herr, wir wollen, Herr, anerkennen, die Menschen, die du in unsere Mitte gelegt hast und die ein Segen für uns sind. Die Leute, die du gesalbt hast, Herr, wollen wir als solche anerkennen. Und wir wissen, Herr, dass jeder Mensch, die du gesalbt hast, Herr, ein Segen für die Gemeinde ist. Deswegen wollen wir für das Segen in deren Leben profitieren. Ich komme vor dir, Herr, um Vergebung zu fragen, zu beten. Für die Fälle, wo ich rebell war, dein Diener gegenüber, wo ich nicht die Person anerkennen habe, die du neben mir gesetzt hast, für meinen Segen, Herr. Für die Situation, wo ich gedacht habe, dass ich gleich bin zu deinem Diener, wie der Dathan und der Kori. Da frage ich um Vergebung, Herr. Ich bete um Vergebung und ich bete, Herr, dass du mich segnest, dass du mich vergibst und dass du mich, Herr, schenkst zu sehen, wie groß, Herr, deine Liebe für mich ist, durch die Person deines Dieners. In Jesus' Namen. Du wirst weiter beten Tu vas continuer à prier. und du wirst dem Herrn sagen, dass er dir ein demutiges Herz schenkt. Tu vas demander au Seigneur qu'il te donne d'avoir un cœur humble. Ein Herz, der erkennen kann, wie groß wie groß dein Werk ist in deinem Leben. Un cœur qui reconnaît la grandeur de tes œuvres dans sa vie. Und egal wie das erscheinen kann, Et peu importe à quoi ça ressemble, groß oder klein, que ce soit petit ou grand, du wirst beten, dass der Herr dir die Demut schenkt, das so anzunehmen tu vas prier que le Seigneur te donne l'humilité de prendre cela comme ça und ihm Danke zu sagen. et de lui dire merci. Lass uns beten. Dans le nom de Jésus. Ja, lieber Vater, ich danke dir dafür, dass du uns gesagt hast, was dir wichtig ist. Demut in der Dankbarkeit. Wir wollen nicht nur Leute sein, Herr, die Danke sagen mit dem Lippen, aber mit dem Herz das nicht meinen. Herr, ich bete, Herr, dass du mir ein Herz gibst, der Demut ist, Herr, um dir meine Dankbarkeit zu äußern in der Demut, Herr. Die Marie, Herr, hatte deine Füße gewaschen, weil sie wollte sich vor dir demütigen. Herr, das möchte ich auch tun. Für alles, was du für mich tust, Herr. Ein demutiges Herz haben und dir, Herr, Danke zu sagen, egal ob die Sachen, die du für mich tust, groß oder klein erscheinen. In Jesus' Namen. Und jetzt wollen wir beten, dass der Herr uns Augen schenkt, Et maintenant, nous voulons prier que le Seigneur nous donne des yeux, damit wir sehen können, was für ihn wichtiger ist. afin que nous puissions voir ce qui est plus important pour lui. Und damit wir ihn auch vor allem für diese Sache zelebrieren. Afin que nous puissions le célébrer pour ces choses. Nicht, dass wir ihn immer für klein, also für Sachen zelebrieren, die zu seinen Augen sekundär sind. Que nous
ne venons pas juste célébrer son nom pour des choses qui sont secondaires, c'est sûr, aber dass wir ihm beten für die Sachen, die primär sind. mais que nous le célébrons pour les choses qui sont Lass uns primaires. beten. Herr, Prions wir dans le beten nom dir, de Herr, Jésus. dass du uns ein Herz schenkst oder Augen schenkst, damit wir erkennen können, Herr, was zu deinen Augen wichtiger sind, Herr. Wir wollen dich, Herr, zelebrieren, nicht nur für sekundäre Sachen. Ich möchte dich nicht nur Danke sagen, weil du mir ein Auto geschenkt hast, weil du mir ein Haus gegeben hast, weil du mir eine Frau geschenkt hast, Herr. Aber ich möchte dir auch für das Odem des Lebens zelebrieren. Ich möchte dir auch feiern, Herr, für die Gesundheit. Das sind Sachen, die wichtig sind, denn ich weiß, Herr, ohne das kann ich nicht von dem Leben profitieren, was du mir schenkst. Sei gepriesen, Herr, für das Atem, für das Odem. Sei gepriesen, Herr, für deine Heiliger Geist in mir. Sei gepriesen für die Gesundheit, Herr, und sei gepriesen dafür, dass mein Name in deinem Buch steht. In Jesus' Namen habe ich gebetet. Lieber Vater, ich danke dir für dein Wort. Die Bibel sagt, dass dein Wort kommt nie raus und kommt zu dir zurück, ohne das zu tun, ohne deine Wille erfüllt zu haben. Und ich weiß, Herr, dein Wort, Herr, hat unsere Herzen, unsere Sinne heute Morgen geändert, damit wir nicht nur, Herr, denken, wir sollen Gott danken, während sein Diener in unserer Nähe nicht verdankt wird. Ich bitte, Herr, dass es in uns bleibt, dieses Wort, und Früchte in unserem Leben trägt, damit wir Leute sind, die deine Diener ehren. In Jesus' Namen. Amen. Wir können ruhig dem Herrn